Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takok dai bokuk song. Bileno kaitona hambai, dai nuru juto naitona na hambai. So, sin tanai video knaka Palm Sunday no tui. So, ani Kristoni takok dai bokuk song. Kroksa Kristan ingmani omo bebak no kaitoni hamarino. But tekaisa belai important ni kecing joto Kristan ro kaitoni ka kokno saimana ni nango. A kaitoni kokno chini bukhawo Junani abu belai na important. Awani bagi tini video ni bisinti ang tini norokno sai kanaranai. O kok bokrok tongo John 13 ni 21 ni simi 3 zora or kaisa kok bokrok tongo ortamo bo rom rezak nai hine Jisu samani. Jisu saka ano rom renai koroksa tongo nei samani. Bosaka okok sabe Jisu belai wana jakka. Jisu belai kan wana jakka. Hake bo fang ke hai nei saka ang norok no soino kubui kokso norok ni bere koroksa ano rom renai. Jisu hai nei saka a songhorok be achugui tongpro asuk oro joto borok rejudu songhorok tongo Jisu saka norok ni bisingono koroksa borok tongnai ano rom renai. So chungor puilao porikino ga ekoiso Jisu belai wana jak. Jisu sawi mano bono sabo rom renai. A rom renai borok ni bagi Jisu belai no wana jagi tongo. Ke apro Jisu saka norok ni bisingono ano rom renai tongo. So a point mutu nara norok ni bisingono ano rom renai ang ulo abuno reflection renai mutu nara di akok no. Bo samani borok sabo abuno tui sotonei wana jagi apro ke sagri rok bo bono naisik laika. Sagri rok ni bere Jisu hamjak mani koroksa tongo bo Jisu ni gana achukjak. Simon Peter bono yakta khe ahai hinai saka bo samani abo sabo hinai sungdi. So chungoro nuka Jisu ni hamjak ma a sagri abo John no a John Jisu ni gana wa achukjak. Peter bono talik lai hai ni saka ei Jisu no sungdi a borok sabo hinai. So Jisu no jabri wei sungka John hai ni sungka abole sabo nei sungka Jisu apru tamo nei saka norok kisa khanawai nadi ang jamo ruti chomsawai khoroksano ruwanam abono aborok hake bo ruti belep lepsa somsawai Simon Iscariot ni busla Judas no rekha Soro poriskar ke Babelo bumung poitono mention clarika Jisu saka ang ruti chomsawui ang je borokno ruwa a borokno ano rom renai. So bosamo roka Simon Iscariot ni busla Judas no bo a ruti yafarai rekha. Judas no ruti yafarai rekha. Abu moito naragdi. Judas a ruti nama logi no soitan bini bisingo hapaika hake Jisu bono hai hinai saka jepro Judas aruti no yachaka loge no binoro soitan hapaika Jisu bono hai hinai saka dodi nini klaina no klai paidi okok no moitu naradi dodi nini klaina no klai paidi so ani Kristoni takuk tai bukuk song oro jengkisa serengjak nai tongo belai ni important. So, Jesus saka norok ni bisingono ano rom renai borok kroksa tongo. So, sabu ni bisingo. So, ani Kristo ni takuk tai bukuk song okok reflection kene tangke belai no. Dukhu nango. Jisu bai tongnai, Jisu bai no chanai, Jisu ni mission no klainai a borok no Jisu no rom rekhabi ni bumung Judas Iscariot. Tabuk ni dino omo thawo nai khangang ke chini Tripura hawo aba chini America wong tung US wong tung all over world nai khangang ke tabuk busuk se Judas Iscariot bang Jisu no phalnai rok. Busuk kebang ma leader rok tini Jisu no phalnai tong. Ani Kristen takuk te bertini ango video ni bising tu obono sanani muchungo. Jeng kisah serenani nanggo. Jisu Judas no block klaya. Judas no nung omahai tak klai di nini langmo nostong na Jisu saya Jisu bono saka nini klai na no klai pai di hinai. So ani Kristen takuk tai bukro abo hai no tabuk chini borok nimo freedom tongo azadi chini muchung mati jeng klai mano but hamia samung klai ke aboni mazrale berjak nai. Kaham samung klai ke aboni sokat mannai orono kaisa difference hamia samung klai ke mazra berjak nai kaham samung klai ke ngangang ke sokat bo mannai
Judas Iscariot samung hamia klaika bo mazra klaika sak koto chori mathika tai bini gthuina ke ba tiklaina ba krui bini bohok phati oi bubuk sarok cheret sar chawoi bo bufangono yong chajagai mathika. So kaham samung klaimani bisingtui kaitoni aro sokada jago pia tabuk ang mothani leader rok no sanan muchungo ong sini kristani bisingon tabuk omong phangai rok kebangma tabuk omahai leader rok tongo bumung noto ang mention kaina musinga but omahai kebangma leader rok tongo sini tripura bo tongo jisu no phangai rok tabuk ani o video ni bisin din rok sanai sabo jisu no phal jisu ko kre ke tak bai ke jisu no phangai but there is oro tongo jisu no phangai sabo arang borok no nosto klay. So ani Kristo ni takuk tay bukuk song muito narag di arang tini cheng leader rok muito narag di cheng mothao collection kai ke arang chini thani payo but arang no nung sabuni bagai use klay nini nukung ni bagai da nakani ni sak ni bagai but tini omai ke bang leader rok tongo mothani rang no nawoi nijini sak ni samungo use klayo arang no mothao kipleria obahai borok no Judas Iscariot amahai borok no jisu no phanai rok I'm sorry anu nakardi but truth kubui abono kebangma leader rok tongo tini arang ni bagai mothani leader nani muchungo kebangma borok tongo tini ang nugo kebangma jaga leader songlai kanga ke kebangma borok treasure nang muchungo cashier nang muchungo tawni bagai a cashier ke rang tono kebangma borok a cashier nani muchung jago taw mothau leader rok songlai kanga ke ani Kristo ni takuk tai bukrok tini omahai borok no tini jisu no phalai tongo but not good aboni ni bagi kahambia Judas ni langmao engmahai nini langmao bo anggai mano jodi nang jisu no phalai tong khangake ani Kristo takuk tai bukrok aboni bagi no tini kebangma omahai borok tong mothani borok tongo rangno tui girja nogot hanggia rangno tui kok banglai girja nogot hanggia moito narak di neng girja nogot hanggia mani rangno tui that means neng bo haino arang bai no omothano phalai re mani kalayo buino so ni Kristo takuk tai be serious noro or serious ngani nango jodi neng sakbai tang jisu no poito khlainai engtu tui arang no tui kok banglai mothawo girja nogot hanggia ngangang ke abo muito narak di neng a Judas Iscariot hai angai tong mani klayo so especially leaders rok norok tini ni simi workshop nani nango norok mothani rang collection klaimani mothani rang manmani hialini theke manmani bui 110 rei rang manmani a rang no neng bahai ke use klai jodi nini bohok khaisani bagai use klai ka nganga that means neng bahai na jisu na phalai tong mani klayo omahai borok no chini mothana nosto klayo omahai borok no akristani je riti nibas abono nosto klayo so ang norok no koina mchingo an nai tong nai joto khazan takok tei bukuk rok repent khaslai di jadi neng khaslai ngani ni langmo tamong nai oh my god ang saimen ya but abono saimen oni ni langmo ekdom haime sitra nang nai neng jodi os hamungo klegi tongkha mothani rang no chimi neng sawai tongkha mothani rang ni kunu kaisi account krei kunu hisab krei neng abono sabai tongo oh my god saimia Judas Iscariot ni langmo mai abono se tebodok haimia noni ni langmo be serious come back khake phildi khaslai di Judas sai tang di khake phildi jora tongo so ani Kriston takok tai bukro abono belai na important Judas Iscariot bo jisu bai samung khainai no pya bono jisu no phalnani bagi bekhawo wan sokjak tongo jisu apro seman ka but ang tini norok no okok no muito klairanani muchungo be careful huske tongdi so ani Kriston takok tai bukuro jisu saka neng thangdi nini samung no khlai pai di nai so jisu ni a rutino jepro yacha go apur bini thani shaitan bo hapai ka nai moito narak de jepro neng khoroksa leader engai jepro bekhawa hambia wanso mung pai ka orang nola ang aneroi omahai khlai sinai ani samung nang use khlai sinai omahai jini ni bekhawa thought pai ka mane no nini thani sabo phainai nini thani o phola katar phainai no sao phainai shaitan ni phola nini bisingo phaiei nonate bo nadi rang nadi uma rang kebangma or mothani rang kebo sanai krei kebo hunai krei nai mano chai mano so nono obkhawo obokrogo sabo non thinking renai shaitan nono one shot mong renai so afro nini langmau bo neng deranai
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So obon bayani Kristen takok tai bukro belai no important ang norok no sana muchungo be careful. Leader rok norok rang no bahaki use klai kaito ni rang motha ni rang no bahaki use klai abo belai care ka tongne heke ningbo situtui ngi mano heke ba siawi ningbo Jisu no phalai tong mazrale klai nai. Praise the Lord. Hallelujah. 31 ni simi 35 jora or kaisa kok bokrok tongo ketal khe dagi mani Juda thangbai khe Jisu hai hnei sakha tabuk norok ni borok ni sajala chengsasa engnai bini bisingtei kaitor bo chengsasa engnai or kaisa ang norona sana muchungo Judas jepru Jisu ni logyo tongo Jisu apru kok saya Jisu apru kaisa pono kok phurungmung ria o kok kahma saya tabuk borok ni sajala chengsasa engnai nei o kok sapru Judas Iscariot orok reikha muitu narakdi je jagao shaitan tongo a jagao kaitor ni kok tongai menia jodi nini mothao nung Jisu na phalai tongha ga den or Jisu ni present grei jodi nini mothao nung tini rangno tui nini mothao samung khlai tongkha amo hai leader je jagao tongo jagao kaitor ni kok thaisa phono kaham sajaglak orom nung nukhna jebru Judas Iscariot tongo apru Jisu thaisa phono kok saya aba ani kogya oro norok clear ka sejak nadi John 13 ni 31 Juda thangbai keno Jisu hai ni saka Juda tongpuru Jisu thaisa phono kok phurungya ba Judas jepru nokhori tangka apru bo preaching khaina ni chengpika so ani Kristen takok tei bukro jodi nini mothao tini Oma halidarok tongoi tongkangangke nini mothao kotoma kaham pinai borok bo sopai gelak pastor kaham bo phai gelak jonghor kaham bo sogi gelak nini motha same level on tongnai kuchu gobo kaglak ba truk tola set kelagi thangnai tini omahai nongai omahai leader Judas Iscariot hai leader rok ni jare tini motha kabang uri ui tongo kabang motha bai thangka Soni Kristen takok tai bukro aboni bagino agini jora nai na kaka agini jora chini motharo crack tong manino but tabuk ni jora nai ta kaka o modern generation family ulo chini leaders rok ni bising tei tini kabang motharo truk tolak lai tongo kabang tini poito khaini borok leader ni atomung chamung no nugai kabang bor tini nok katharo phayangka ang abo kubi kok so abo chengra ko kyat kubi kok real kok soi je jeng motharo ko tabuk nugui tongman a leader ni jara dartoi tini mothao kabang gide nogo phaya tongo muituna je jaga omahai leader tongo a jaga kaito ni kok bo asuk kaham ke porichalana angla kaito ni mote tei bacholi gla praise the Lord hallelujah hake bini bising tei kaitor chengsasa engke kaitor bo bini bai borok ni sajla no chengsasa khlayana dakti no khlayana Soni Kristen takok tei bur Jisu oro belai kaham kene preaching kai ka bini borong norok ang pori khnarna muchungo tan bagi kang pori na muchungo Bible belai no Bible verse khna thokno ang sarok norok bai ang tai kebang tonglang glakka norok ano rutuk gana pia ang judai rokno samahai tabuk norok nobo sawo ang thangthani norok thangai manglak ang norok no hai hnoi ketal khe dagyo norok kiching norok hamjak laidi ang norok no hamjak ma hai norok bo hamjak laidi ani khazani Kristen takuk bukuk rok ang obiduni bising tei sanani muchungo Jisu saka o jago kaham ke haini saka ang norok no ketal ke dagiwo norok kiching norok hamjak laidi ang norok no hamjak ma hai bo hamjak laidi krikya Sini Kristen ko hamzak ba krikha sini Kristen ni tongmungka Jisu samani kok muitun naradi norok kiching norok hamzak laidi love your neighbor as I have loved you norok ni kiching norok hamzak laidi ang norok no hamzak mai krikha a Kristen nok ni thani tini chini tani abo krikha tabu ang norok no bekhani kok sanani muchungo tabu ba kebang ma chini borok tongo a Jisu ni phurungmung no motha ni phurungmung khlai khibio so ang Catholic ang kaham ang Protestant ang kaham sing Orthodox sing tebo kaham ko no one is perfect in the world all motha all sungsar ke kono perfect re only perfect is Jesus Christ so Jisu Kristo simino perfect bono kaham tai ching motha ngai bini ap phurung mano se yachakna ni nango tinani Kristen takuk tai bukro chini bisingo tini ang norok no sanani muchungo Jorwa ang khamo kok no samnani bagi but I have to say ang sanan benango norok no
tini chin kebang ma kaitoni kok no khanamani jago bo omahai denomination ni bo Catholic bo Baptist bo Presbyterian bo Believers khaklayo tai busuk khak sinai norok ani Kristen takok tai bukurok tai busuk khaklai sinai sing 2020 ni sime khak zaman taba hazar motha nokorka but still tabo bocheng Jesus samane akok no muito krikha norok kichi norok hamjalai dini sama jago chungta mangkha norok kichi norok nasilai dini nasilai tongo oh bo Catholic bo hai bo Baptist bo hai bo Protestant bo hai bo Pentecostal bo hai I don't know Jesus ni kok ni bekhaw tong hangkai neng samane akok no muito naradi neng je a samane akok bini motha hamia omota hamia omole Jesus no aroni phaya that is coming from your heart awadi ni bekhani si phaya ob Jesus ni aroni phaya that is not coming from Holy Spirit am phola katha ne aron tekene phaya phola kathar kun dino obo hamia nei chungno khub kom no sao nasler mani kok no phola katha suno sanai you must pray for them suno phola katha amasung sao omo thani bagi surdi ongai mano kaisa motha samung hamia kai to you have to pray for them but chini borok prayer khainani jago ulta blame se ko ulta botnam khayo nade omo tho omo hai ngi tongka but ang norong sana mchengo neng omo hai hini sanani sekang neng prayer da khaika neng kaito ni thani omo thani bagai jodi neng omo thani bagai prayer kale ko prayer neng sai tong yang but first suridi omo thani bagai a handia neng je neng lukmane omo thani bagai prayer khaide but neng prayer khalaliya bahai ngai ani Kristen tak kitabu Jesus saka ang norok na hamjak ma hai norok kichi norok hamjak laidi ani Kristen tak bokor obo no moito narak di jodi neng denomination na khajagai tongkha pia a hamjak manin theni krei that means you are not Christian neng sak bai tang Kristen ni hinjak nan botsu gya ko according to the Bible not according to Sukanto ani ya ani Sukanto ni ko gya but according to the Bible neng hamjak ma si tongnani nango almost bela important soro saka ketal ke dagima jisu thuinani sekang ketal ke dagimani au bela important omongkan New Testament 10 commandment hai New Testament jisu ni commandment abo bono poito kleine rok ni bagai Kristen borok ni bagai tam saka norok kiching norok hamjak laidi where is that love where I'm asking you ang norong tabuk sungo hamjak biang tangka oh brother nini motha hamia nini borong teaching nina bahai ani Kristen takuk tei bukrok ang norok no sana mucungo ang je Bible ni kok se norok no share klayo what is sin ang sumsok no sao but ang ojo gawo ani motha kaham ni ang norok ni biskang ope but I am sharing God's word kaito ni kok se norok na ang share klayo Bible ni kok ani Sukanto ni kok kaisa puno ang sama ni ang je kuno ja preaching ke ang Bible ni a scripture read wo Bible verse norok no ro ani sayang ang ke Bible ni kok le sayang la so ani Kristen takuk tai bukro abon bagin mutu naradi hake norok kiching norok hamjak laima tongke norok ani sagri hinai jotono sawi manano Jesus akan norok kiching norok hamjak lai tong hangake norok jotono ani sagri ini bui sawi manai that means chini tomung bai chini je expression bai borok suno sinani sing Kristen nai but ang tabuk lachio okok no norok nimbes kanggo sanan bele khabo bele kamu orang belai bekau dukun anggo korong natang angke. Kumino belai dukun anggo. Tabuk suno kebang mo jaga preaching kana tang angke. Oh brother, oh munai, bobo hamnai, Catholic da hamnai, Baptist da hamnai, Pentecostal da hamnai, Believers na bangkha. Boro hapsi na ini saka. So ani Kristen takuk tai bukrok tam ni bagi omhai kok sa jaman. Bobo tangai bosai ani motha kam anor phaidi. Bobo tangai se oi ani motha kam anor phaidi. Recent aborok sak hamiang chini thani paike chung bono kothuma kaham pirui bo baptisma yachaka so baptisma yachak mani yaglo alada denomination ok thangai nini nogana chini motha tong chini motha zo phaidi amotha hachal bo motha sang hamia borok kaham ga nakini khle chini motha o phaidi nei aborok thangi preaching khaidonka amotha family katal habnai no so amotamo ani Kristen takuk tai bukro I'm not blaming ang norok no kebno hamia sai kapna blame ke but chini je atpomung je chini nature abole hamia khoroksa Kristano na ani motho paidi ni sakale abo tamu preaching kema kalaika so ani Kristen ta koktai bukro aboni bagini belai no ang norok no sanai mucungo oboni bisingti ang obiduni bisti obono sana mucungo
norok jodi omahai hamyawan song bakawa tong hangake cheng kubi kristan ni hinjaknani chugya kho kubino nung bupru kubi kristan hinjaknai kubino tini baksa baksa anu comment kaisyo brother denomination by borok mothang jage jisu no poito khlaimai je mothang jo yes good okay poito khadi nang jisu no but motha bo belai important unity ni chini motha ne kaisa unity of sign mane kaisa unity ni kaisa sign se sign of unity motha ni kaisa angka thansa ni kaisa mari no motha tonga nango kering motha tongna ni nango koroksa borok haimya khaber bono romui tu tonga ni nango but nung motha kering nung poito krak ka tongai man khangka bo okay angle sobo no omha ke poito ta khaidini sanai angle sobo bo nini muchung mate nung khlai mano sobon bagani kriston takuk tai bukuk song ang norok no sanani muchungo sini motha wa naisler mata tubudi abu jisu ni premungya sakno torjak mata phaidi abu jisu ni am premungya aboni bagi ang norok ni beskango obo kaitoni kokno sasao ang saya ang je jaga ang je motha tongo motha nora phaibedi no nung je jaga tango orono nung tongdi poito krak ka tongdi jisu no surui tongdi amusi belai important praise the lord hallelujah abon bagi sama jaga o saya to norok anu nakardi tai norok no ang koyo a naisler mano kibiri di sak torjak mono kibiri sidi tai kaisa moito naradi motha no ta phaldi jisu no nung ta phaldi tini kebang borok jisu no phaloi tongo rang ni bisingtri so please jisu no ta phaldi amo phaljak nai ya jisu phaljak nai jinisa bo phaljak nai manailia please ang norono koyo abuni bagi ang motha ni leader norok no sanani muchungo norok proper lama te use kai dia akai to ni rakno haike norok kai to ni hamari mane phia norok ni bisingtei jodi norok samung haimya khlai ka ngangke kai to norok no majra bernai no praise the lord hallelujah kai to norok jotono hamari khlai tong tong amen